¿Estás bien esta noche? A veces me gusta empezar así, preguntando algo simple, aunque sé que hay silencios que no se contestan con palabras. Dime, ¿desde dónde estás viendo esta historia? Desde un lugar donde el mar huele a sal y los recuerdos duelen con el mismo filo que las tijeras. Porque si alguna vez amaste y te obligaron a olvidar, si alguna vez cosiste tus lágrimas dentro de un vestido que no era el tuyo, entonces esta historia también te pertenece. Déjame leerte en los comentarios, quiero saber si alguna vez tu corazón también tuvo que callar. Y si conoces una historia que el mundo debería escuchar, envíala. Aquí, los silencios también tienen voz. Me llamo Isabel Romero, tengo 62 años, y durante más de 30 fui costurera de novias en un pequeño pueblo al sur de Andalucía. Mi taller olía a hilo, a vapor y a promesas. Era un lugar donde las muchachas venían a soñar con el amor eterno, y donde yo, con mis manos, bordaba ilusiones que a veces duraban menos que una primavera. Nunca pensé que los vestidos pudieran tener memoria, hasta aquel día en que el pasado volvió a llamar a mi puerta. Esa mañana, el sol apenas atravesaba los visillos de lino. El aire estaba denso, como si todo el taller hubiera olvidado respirar. Tomé las tijeras, mis viejas compañeras de batalla, y el primer corte sobre la tela sonó distinto. Fue un sonido seco, como el eco de un secreto que no quería despertar. Y entonces, alguien tocó la puerta. Cuando abrí, vi a una mujer joven, delgada, vestida de negro. Tenía los ojos cansados y las manos frías. ¿Es usted la señora Romero?, me preguntó. Asentí, con la intuición de quien ya presiente el dolor antes de oírlo. Vengo de parte de la familia de la Vega. Quieren que vuelva a coser el vestido de boda de Lucía para su entierro. Durante unos segundos, el mundo se quedó mudo. La calle, el mar, el viento. Todo se detuvo. Sentí que la sangre me abandonaba el rostro. Lucía, aquel nombre que yo había intentado olvidar. La muchacha de los ojos tristes, la novia más bella que jamás vestí y la más desgraciada. Entré al taller como si caminara hacia una iglesia vacía. El vestido seguía allí, guardado en una caja antigua, envuelto en papel amarillento. Habían pasado más de 20 años, y sin embargo, al abrirlo, el olor del pasado me golpeó como un perfume que se niega a morir. Toqué la seda, y mis dedos temblaron. Cada puntada, cada pliegue, era un latido congelado. Y mientras el hilo blanco se deslizaba entre mis manos, las tijeras comenzaron a hablarme en su lenguaje metálico. Recordé aquel verano de 1983, cuando todo empezó. Yo era joven, tenía sueños, y creía que el amor podía coserse con precisión, como un borde invisible que no se descose jamás. El taller era mi refugio y mi condena. Desde la ventana veía las barcas volver al puerto, los niños corriendo por la calle, las vecinas comentando los preparativos de las bodas. Era una época donde las apariencias valían más que la felicidad. Donde una mujer sin anillo en el dedo era mirada como un libro mal cerrado. Lucía llegó una tarde de junio. Recuerdo el sonido de sus zapatos nuevos sobre el suelo de baldosas y la forma en que sus dedos acariciaban la tela con una mezcla de miedo y ternura. Tenía 19 años y una belleza que dolía. Sus ojos eran como el mar después de una tormenta, azules, sí, pero cargados de algo que no se atrevía a decir. Cuando me dijo que se casaba con don Esteban de la Vega, el hombre más rico del pueblo, noté que su voz temblaba más que sus manos. Aquella noche, mientras dibujaba el diseño del vestido, no pude dormir. Había algo en esa boda que olía a tragedia, algo que el hilo no podía remendar. Pero era joven, ingenua y todavía creía que la belleza podía salvarnos. Volví al presente con el peso de las décadas sobre la espalda. La aguja entre mis dedos parecía más pesada que nunca. Lucía estaba muerta. Y yo iba a volver a coser su vestido. El mismo vestido que, sin saberlo, se había convertido en su prisión. Afuera, el cielo comenzaba a oscurecer. Encendí una vela, y su luz temblorosa se reflejó en el espejo donde durante años las novias se habían mirado por última vez antes de entregarse al destino. Me miré a mí misma, vieja, cansada, con las manos aún manchadas de hilo blanco, y supe que esa noche iba a desenterrar más que un trozo de tela.
Iba a desenterrar una promesa. El primer corte de las tijeras resonó otra vez. Y con él, el pasado comenzó a sangrar. A veces, cuando el pasado vuelve, no lo hace con ruido. No llega con relámpagos ni con gritos. Vuelve en silencio como el olor del lino recién planchado, o el eco del mar golpeando la misma orilla donde un día dejamos algo sin decir. Así volvió Lucía a mi memoria, envuelta en el mismo resplandor que tenía cuando entró por primera vez a mi taller, una tarde de junio del año 1983. Yo tenía 27 años. Vivía sola, entre hilos, agujas y recuerdos que nadie quería escuchar. El taller no era grande, pero tenía alma. Las paredes eran de cal, el suelo de baldosas antiguas, y las cortinas, siempre abiertas, dejaban pasar la brisa del Atlántico. Desde allí podía oír las campanas de la iglesia, las risas de las vecinas, el murmullo de la vida que seguía aunque yo me quedara atrás. Esa tarde, el sol se filtraba entre las persianas y formaba rayas doradas sobre la mesa de costura. Estaba acabando los últimos detalles de un vestido cuando escuché los pasos. Al levantar la vista, la vi. Lucía de la Vega. El apellido pesaba como una herencia. Era la hija única de una familia poderosa del pueblo, dueños de viñedos, de tierras, de palabras que nadie se atrevía a contradecir. Lucía tenía una belleza que no necesitaba joyas. Piel clara, ojos color miel, y esa fragilidad que parece un encanto hasta que la vida la convierte en condena. Entró despacio, mirando a su alrededor con una mezcla de asombro y miedo. Mi madre dice que usted hace los vestidos más bonitos de la costa, dijo con una sonrisa apenas dibujada. No los más bonitos, niña, le respondí, solo los más sinceros. Su madre, doña Mercedes, la acompañaba. Una mujer rígida, elegante, con un perfume fuerte que se imponía al aire. Tenía el porte de quien nunca había pedido permiso para nada. Mi hija se casará el próximo mes, anunció. Con don Esteban, claro. Todo debe ser perfecto. Perfecto, pensé. Una palabra peligrosa cuando se trata de un matrimonio sin amor. Mientras tomaba las medidas de Lucía, noté cómo su cuerpo temblaba cada vez que mencionaban el nombre de su prometido. Intentaba sonreír, pero su mirada se perdía en algún punto que solo ella podía ver. No era miedo a casarse, era miedo a desaparecer. Y en ese momento lo supe, aquel vestido sería su prisión más hermosa. Los días siguientes, Lucía venía cada tarde al taller. A veces llegaba sola, fingiendo que su madre la había enviado a probar el encaje. Otras, solo para respirar un poco de libertad. Yo le ofrecía té, y mientras el vapor subía entre los rollos de tela, me contaba trozos de su vida. Historias pequeñas, como flores secas entre las páginas de un libro, su amor por los caballos, su sueño de estudiar arte en Sevilla, su miedo a decepcionar a su padre. Y, entre esas palabras, una sombra, Miguel, el fotógrafo del pueblo. Lo mencionó sin querer, una tarde en que reía más de lo habitual. Él me hizo una foto en la feria del año pasado, me dijo. Dijo que cuando la mirara, recordaría quién era de verdad. Yo fingí no entender, pero lo entendí todo. Era la forma en que una mujer pronuncia un nombre cuando ya no puede borrarlo de la piel. Una tarde, al ajustar el corpiño del vestido, vi una lágrima resbalar por su mejilla. No llores, niña, que las lágrimas manchan la seda, le dije en voz baja. Ella me miró, y en sus ojos había algo que no se puede enseñar, resignación. No estoy llorando por mí, señora Isabel, susurró. Lloro por lo que no me dejan ser. Aquella frase me atravesó como una aguja. Yo también había amado una vez, en silencio, a un marinero que nunca volvió del mar. Quizás por eso sentí que debía protegerla, aunque no sabía cómo. Así que seguí cosiendo, pero con cada puntada le dejé un pedazo de mi alma, como si el hilo pudiera protegerla de lo inevitable. El pueblo entero hablaba del enlace. Las vecinas comentaban que sería la boda del año, la unión perfecta entre poder y belleza. Nadie hablaba de amor, porque en aquel lugar el amor era un lujo que las mujeres no podían permitirse. A veces veía a Miguel desde mi ventana,
cruzando la plaza con su cámara colgada al cuello. Y entonces pensaba en Lucía, atrapada entre la seda blanca y los barrotes invisibles del apellido que llevaba. Una noche, al cerrar el taller, encontré bajo la máquina de coser un pequeño trozo de papel doblado. Era una nota escrita con letra temblorosa. Si alguna vez dejo de ser yo, guárdame entre tus hilos, para que no me olvides. No llevaba firma, pero no hacía falta. El papel olía a perfume de jazmín, y eso bastaba. Me quedé sentada hasta tarde, con la nota en la mano y el vestido a medio terminar frente a mí. Afuera, el mar rugía con furia. Dentro, el silencio pesaba más que el plomo. Y por primera vez, comprendí que estaba cosiendo algo más que un traje de novia. Estaba cosiendo una historia que un día se convertiría en tragedia. Dicen que el día de una boda debería oler a flores frescas, a risas y a promesas nuevas. Pero aquella mañana, el aire del pueblo olía a incienso y resignación. El cielo, pálido y sin color, parecía negarse a celebrar. Yo estaba en el taller desde el amanecer, repasando los últimos bordados del vestido, tratando de ignorar el nudo que tenía en el pecho. Sabía que ese día marcaría el fin de algo, y quizás también el principio de un destino cruel. Lucía llegó temprano, acompañada de su madre. Traía los ojos hinchados de no dormir, la voz quebrada de tanto fingir serenidad. El vestido la envolvía con una belleza imposible, seda blanca, encaje francés, perlas diminutas en el cuello. Cada hilo brillaba con la luz del sol que entraba por la ventana, pero ella parecía un fantasma dentro de su propia historia. ¿Estás feliz, niña?, le pregunté en voz baja. Ella bajó la mirada. Sí, feliz, susurró, y el silencio que siguió pesó más que la palabra. Mientras la ayudaba a abrochar los botones, vi que llevaba algo escondido entre los pliegues de la falda, un trozo de papel doblado, el mismo perfume a jazmín. Sabía lo que era. El último rastro del amor que no pudo vivir. Me mordí los labios para no decir nada. El deber me ataba las manos, igual que a ella el destino. Cuando salimos a la calle, la gente del pueblo ya se había reunido. Las campanas repicaban con fuerza, los niños tiraban pétalos, y las mujeres comentaban en voz baja, como si aquel enlace fuera un espectáculo que nadie quería perderse. El coche negro de don Esteban esperaba frente a la iglesia, brillante, imponente. Él bajó con paso firme, el rostro serio, los ojos grises como acero. Lucía tembló apenas lo vio, y yo, desde la acera, sentí un escalofrío que me recorrió la espalda. Entraron en la iglesia entre aplausos y murmullos. Yo me quedé fuera, junto a la puerta, porque no tuve valor para ver el sí, acepto. Desde allí escuchaba la voz del sacerdote, los cánticos, el eco de las promesas vacías. Y, entre la multitud, lo vi, Miguel, de pie al fondo, con su cámara colgando del cuello y los ojos húmedos. No tomó ninguna foto. Simplemente la miró, como quien despide a alguien que ya no volverá. Cuando salieron, los flashes estallaron, los vítores llenaron el aire. Lucía sonreía para todos, pero sus ojos no. Yo me acerqué y, por un segundo, nuestras miradas se cruzaron. Allí estaba, detrás de su velo, la súplica muda de una mujer que pedía ayuda sin palabras. Quise abrazarla, decirle que corriera, que aún estaba a tiempo. Pero entonces doña Mercedes la tomó del brazo y la empujó suavemente hacia el coche. El auto se alejó por la calle empedrada, arrastrando latas y cintas blancas, mientras el pueblo aplaudía. Yo me quedé en la puerta de la iglesia, sola, con los restos de pétalos a mis pies. El eco de las campanas sonaba como un requiem. Y dentro de mí, una voz repetía, has cosido su tumba con tus propias manos. Esa noche, el taller estaba vacío. Encendí una vela y colgué la foto del vestido en la pared, como si así pudiera devolverle un poco de dignidad. Me senté frente a la máquina de coser y pensé en lo frágil que es la libertad de una mujer cuando todos deciden por ella. Afuera, el mar rugía con fuerza, chocando contra las rocas como un animal herido. Y dentro del taller, el hilo seguía tensado como si aún cosiera un destino que no podía romperse.
Dicen que los vestidos guardan la memoria de quien los usa. Que si prestas atención, la tela te habla. Con el roce, con el olor, con las lágrimas que quedaron secas entre las costuras. Y aquella noche, mientras el pueblo dormía, el vestido de Lucía me habló. El taller estaba en penumbra. Solo la luz de una vela temblaba sobre la mesa, reflejándose en las tijeras como si fueran dos ojos antiguos observándolo todo. No podía dormir. Algo dentro de mí me pedía volver a tocar el vestido, una inquietud que no sabía de dónde venía, pero que no me dejaba en paz. Así que abrí la caja donde había guardado los restos de tela, los bocetos, los trozos de encaje. Y entonces lo vi. Entre el forro y la seda, había una pequeña costura extra, apenas visible. ¿Demasiado precisa para ser un error? La descosí con cuidado, tirando del hilo con el pulso tembloroso de quien teme descubrir la verdad. Dentro, escondido en un pliegue del vestido, había un trozo de papel doblado en 4. Estaba manchado, arrugado, con el perfume de jazmín aún aferrado al tiempo. Lo abrí lentamente, como quien desentierra un secreto. Y leí. Miguel, mi amor, dicen que el matrimonio es para toda la vida, pero ¿y si la vida no es mía? Si algún día no logro escapar, sabrás que te amé hasta el último aliento. No me busques, no llores por mí. Guárdame en tus fotos, donde aún pueda ser libre. Mis manos temblaban. El papel cayó sobre la mesa, y durante un momento, todo giró. Me senté, cerré los ojos, y el sonido del mar se mezcló con la voz de Lucía en mi cabeza. Esa muchacha no había nacido para obedecer, pero el mundo le había enseñado que una mujer debe callar, sonreír, y aceptar su destino como una prenda que no se puede cambiar. Pensé en lo injusto que era todo. En cómo los hombres del pueblo bebían en las tabernas hablando de honor y esencia, mientras las mujeres eran las únicas que pagaban el precio de ese honor. Lucía había amado con la pureza de quien no teme al escándalo, pero la sociedad la había condenado antes incluso de pecar. Guardé la carta dentro de mi cuaderno de bocetos. No tenía derecho a leerla, ni a conservarla, pero algo en mí me dijo que debía hacerlo. Que ese papel era una semilla de verdad que un día necesitaría florecer. Pasaron los días. Lucía no volvió al taller. La boda había sido hace apenas una semana, pero ya corrían rumores. Que don Esteban no la dejaba salir sola, que no la dejaba ver a sus amigas, que el brillo de su sonrisa se había apagado como una lámpara sin aceite. Yo los escuchaba sin decir palabra, mientras mis manos cosían vestidos para otras novias, todas iguales, todas felices en apariencia. Una tarde, mientras el viento traía olor a sal y promesas rotas, alguien llamó a mi puerta. Era Miguel. Su rostro estaba pálido, los ojos rojos, las manos llenas de polvo. Traía una fotografía, Lucía, vestida de blanco, mirándolo desde lejos con una tristeza que la cámara no podía ocultar. ¿Sabes si está bien?, me preguntó en voz baja. No pude responder. El nudo en mi garganta era demasiado fuerte. Él bajó la mirada y susurró, juró que escaparía. Que volvería conmigo antes del otoño. Afuera, las golondrinas cruzaban el cielo como pequeñas heridas negras. Dentro del taller, el silencio era un ataúd. Le devolví la fotografía, y antes de irse, Miguel me dijo: si alguna vez sabes algo, si alguna vez la ves, dile que la sigo esperando. Esa noche, recé. No por mí, sino por Lucía. Por todas las mujeres como ella, atrapadas en el brillo de un vestido que brilla solo hacia afuera. Por todas las que aman con valentía, pero viven en una época que les enseña a tener miedo. Guardé la carta de nuevo, dentro de un sobre, y la escondí bajo la máquina de coser. No lo sabía entonces, pero aquel trozo de papel sería mi condena y mi redención. Porque a veces, los secretos que guardamos para proteger a alguien son los mismos que nos destrozan por dentro. Y mientras el viento silbaba entre las persianas, juré en silencio. Si alguna vez la vida le daba la espalda a Lucía, yo sería quien cosiera su libertad, aunque fuera con lágrimas. Amaneció con un silencio extraño, pesado, como si incluso el mar se negara a respirar.
El cielo estaba cubierto de nubes bajas, y las campanas de la iglesia repicaban con una solemnidad que no pertenecía a una fiesta, sino a un funeral. Yo desperté antes del alba, incapaz de dormir. Había dejado el vestido colgado en el maniquí toda la noche, observándome desde el rincón como un espectro blanco. Sabía que esa tela no era inocente. Era hermosa, sí, pero también cruel, el brillo del sacrificio disfrazado de pureza. Lucía llegó poco después de las 7. No traía el perfume de las novias felices, sino el aroma del miedo. Sus labios estaban secos, sus ojos, apagados. Yo intenté sonreírle, esconder el temblor de mis manos. Hoy es tu gran día, niña, le dije, aunque mi voz sonó hueca. Ella asintió en silencio, y en ese gesto había más resignación que alegría. Le ayudé a ponerse el vestido. Cada botón cerrado me dolía como una sentencia. Mientras ajustaba el corpiño, vi el reflejo de su rostro en el espejo, pálido, casi transparente. Ella no se miraba, parecía ausente, como si su alma hubiera escapado horas antes y solo quedara su cuerpo obediente, envuelto en seda. Lucía, susurré, casi sin pensarlo, si no quieres hacerlo, aún hay tiempo. Ella giró lentamente la cabeza, me miró a través del velo y dijo: ¿Tiempo? El tiempo nunca fue mío, señora Isabel. Guardé silencio. No había nada que añadir cuando el destino ya estaba decidido por otros. La madre, doña Mercedes, irrumpió en el taller con su voz firme y su mirada orgullosa. Vamos, hija. El coche espera. Que el pueblo no hable de retrasos. Lucía se levantó, obediente, y caminó hasta la puerta. El velo se arrastraba por el suelo, arruinando las últimas flores de jazmín que había dejado allí la noche anterior. La acompañé hasta la iglesia, aunque nadie me lo pidió. Era una costumbre mía, una forma de cerrar el círculo de mis vestidos. La plaza estaba llena de gente, niños, vecinos, curiosos. Los músicos afinaban los instrumentos, los hombres se descubrían la cabeza al paso de don Esteban, elegante, imponente, con su sonrisa de piedra. Él la esperaba en la escalinata con una flor blanca en el ojal. Cuando Lucía bajó del coche, un murmullo recorrió a la multitud. Era la novia perfecta. Y sin embargo, ninguno de ellos vio el temblor de sus dedos. La boda comenzó con solemnidad. Desde mi lugar, al fondo de la iglesia, podía ver los vitrales proyectando luces de colores sobre el rostro de Lucía. Parecía una pintura de mártir, bella, inmóvil, atrapada en su destino. El sacerdote hablaba de unión, de fidelidad, de obediencia. Yo solo oía el latido de mi corazón, golpeando contra mis costillas como si quisiera advertirme de algo terrible. Entonces lo vi. Miguel. De pie, junto a la última fila de bancos, vestido de negro, con la cámara colgada al cuello. No tomó ninguna foto. Simplemente la observaba, con una mezcla de amor y desesperación en la mirada. Por un instante, los ojos de ambos se encontraron, y el tiempo se detuvo. Nadie más lo notó, pero yo sí. Lucía tragó saliva, y una lágrima se deslizó bajo el velo. El sacerdote dijo las palabras finales. «Puedes besar a la novia». El beso fue frío, casi forzado. Los aplausos llenaron la iglesia, ahogando el eco de su respiración entrecortada. Y cuando salieron a la plaza, envueltos en arroz y risas, el sol por fin rompió las nubes solo para iluminar su tristeza. Yo me quedé quieta, viendo cómo el coche se alejaba entre cintas y flores. Miguel seguía allí, inmóvil, mirando el polvo levantarse detrás de las ruedas. El flash de su cámara parpadeó una vez. Solo una. Esa fotografía sería la última imagen viva de Lucía antes de desaparecer. Cuando el ruido del motor se desvaneció, el pueblo volvió a su rutina. Pero dentro de mí, algo se rompió. Volví al taller, sola, con el eco de las campanas persiguiéndome por las calles estrechas. Dejé el maniquí desnudo en el centro de la habitación. No podía soportar verlo vacío. Encendí una vela y murmuré una oración sin palabras,
una súplica muda por una mujer que acababa de perderlo todo frente a los aplausos de todos. Esa noche, el viento del mar silbaba entre las rendijas del taller. Cada sonido me recordaba su voz, su mirada detrás del velo. Y comprendí que el hilo que la unía a su destino ya estaba cosido demasiado fuerte. Que lo único que podía hacer era esperar. Porque las tragedias, igual que las telas, siempre acaban deshilachándose con el tiempo. Pasaron apenas unas semanas después de la boda, pero en el pueblo ya nadie hablaba de otra cosa. Decían que doña Lucía de la Vega era la esposa perfecta, que el matrimonio había traído prosperidad a la familia, que don Esteban la adoraba. Las vecinas repetían esas frases con la misma ligereza con que cosían rumores, sin darse cuenta de que cada palabra era una aguja clavándose en una herida que yo ya presentía abierta. Yo seguía trabajando en el taller, fingiendo normalidad, pero el aire se había vuelto más pesado. Había noches en que me despertaba sin razón, con la sensación de que alguien me observaba. Y siempre era la misma imagen la que me atormentaba, el rostro de Lucía detrás del velo, los labios moviéndose sin voz. Una tarde de lluvia, mientras cerraba las ventanas para evitar que el viento mojara los rollos de tela, escuché golpes en la puerta. Golpes insistentes, desesperados. Abrí sin pensar, y allí estaba ella. Empapada, temblando, con los ojos hinchados y la piel marcada. El agua caía de su cabello como lágrimas que el cielo no podía retener. Lucía, susurré, incapaz de creer lo que veía. No grite, por favor, dijo ella con voz rota. Nadie debe saber que estoy aquí. La hice pasar y cerré la puerta. Su vestido estaba rasgado, sus brazos llenos de moretones oscuros. El perfume de jazmín se había mezclado con el olor a lluvia y miedo. Se sentó frente a la máquina de coser, mirándola como si fuera un altar. No puedo más, señora Isabel, murmuró. Me ahogo en esa casa. No me dejan ver a nadie. Ni siquiera puedo mirar por la ventana sin que él me grite. Yo sentí como la rabia y la impotencia me subían por la garganta. Intenté calmarla, darle té caliente, envolverla en una manta. Pero sus manos no paraban de temblar. Él dice que soy suya, que mi cuerpo y mi nombre le pertenecen, continuó. Y yo solo quería amar sin miedo. Se hizo un silencio largo. El reloj del taller marcaba las 10, y el sonido del segundero se confundía con el de la lluvia golpeando el techo. Lucía miró las telas colgadas en la pared y se acercó a una de ellas, un retazo de seda blanca, el mismo que había sobrado de su vestido. Prométame algo, me dijo de repente. Lo que quieras, hija. Si algún día muero. No digas eso, Lucía. Si algún día muero, repitió, con una calma que lava la sangre, prométame que coserá mi libertad con sus manos. Que no me dejará ir vestida de mentira. Yo la abracé. Sentí su cuerpo frágil, su respiración entrecortada, el pulso desbocado bajo la piel fría. Te juro que no permitiré que te olviden, niña. Te lo juro. Esa noche durmió allí, sobre una colcha vieja, junto a la mesa donde tantas novias habían reído antes que ella. Yo me quedé despierta, velando su sueño. Afuera, el viento azotaba las ventanas, y dentro del taller solo se oía su respiración débil. Al amanecer, cuando el primer rayo de luz se coló entre las cortinas, Lucía ya no estaba. En su lugar, sobre la mesa, había dejado un pequeño broche de plata con forma de tijera. Durante días no supe nada más. Hasta que comenzaron los rumores. Que don Esteban había enfermado de celos, que la mantenía encerrada en la finca de los de la Vega, lejos del pueblo. Algunos decían que había golpeado a un criado por mirar a su esposa, otros que la hacía rezar cada noche de rodillas, para limpiar sus pensamientos impuros. Nadie se atrevía a hablar abiertamente, porque en aquel lugar el poder compraba silencio, y el miedo cosía la boca de todos. Yo seguía trabajando, pero ya nada sonaba igual. Las tijeras cortaban más lento, las agujas se rompían con frecuencia, el hilo se enredaba sin razón. Era como si el propio taller llorara con ella. Una noche, mientras escuchaba el murmullo del mar, creí oír un grito. Un grito lejano, ahogado por el viento,
que venía desde las colinas donde se alzaba la mansión de los de la Vega. Salí al umbral del taller, descalza, bajo la lluvia. El aire olía a tormenta y a presagio. Y supe, sin necesitar confirmarlo, que aquel grito no lo había oído nadie más. Era el grito de Lucía. El grito que nadie oyó. El verano terminó sin que el sol volviera a brillar del todo. Las cigarras dejaron de cantar, y el aire del pueblo se volvió más espeso, como si guardara un secreto que nadie quería nombrar. Una mañana, mientras tomaba café en la ventana del taller, escuché los pasos apresurados de una vecina que venía del mercado. Tenía la voz entrecortada y los ojos abiertos de miedo. ¿No lo ha oído, señora Isabel?, me preguntó. Lucía de la Vega ha desaparecido. Sentí que el corazón se me detenía. La taza cayó al suelo y se rompió en 1000 pedazos, como si ese ruido quisiera negar la noticia. Dicen que se fue con su marido a Madrid, continuó la mujer, que necesitaba reposo y tranquilidad. Pero lo dijo sin creerlo. Todos en el pueblo sabíamos leer las mentiras cuando venían disfrazadas de cortesía. Esa misma tarde, pasé frente a la mansión de los de la Vega. Las ventanas estaban cerradas, las cortinas, corridas. Ni una sombra detrás de los cristales. Solo los perros en el jardín, inquietos, ladrando al aire. Algo dentro de mí me gritaba que no era un viaje. Que Lucía no había ido a ninguna parte. Durante las semanas siguientes, el silencio se convirtió en norma. Los periódicos locales publicaron una pequeña nota. La joven esposa del empresario Esteban de la Vega se traslada temporalmente a la capital por motivos de salud. Una frase limpia, sin alma, escrita para enterrar cualquier pregunta. Pero Miguel no aceptó esa historia. Lo vi llegar una noche, empapado por la lluvia, con los ojos hundidos y el alma hecha pedazos. Tenía una carpeta llena de fotografías, Lucía en la feria, Lucía riendo con el viento en el pelo, Lucía antes del velo. Las extendió sobre mi mesa de costura. Ella no se fue, dijo. Lo sé. Él la mató. Su voz temblaba, pero no de miedo, sino de rabia. La ha buscado en la estación, en los hospitales, en las carreteras. Nadie la ha visto. Miguel, susurré, cuidado con lo que dices. ¿Cuidado?, gritó. Si la verdad ya está muerta. Golpeó la mesa con el puño, y una de las fotos cayó al suelo. Era la de su boda. Lucía bajo el velo, sonriendo para todos menos para sí misma. La recogí y la guardé en el cajón, junto con la carta que aún dormía bajo mi máquina de coser. Sabía que debía esconderla. Sabía que, si don Esteban descubría que existía, acabaríamos los dos en el fondo del mar. Al día siguiente, el rumor cambió. Decían que Miguel había sido interrogado por la Guardia Civil, acusado de acosar a la esposa de un hombre honorable. Que lo habían visto salir del pueblo con el rostro ensangrentado. Nadie volvió a saber de él. Como si el amor, en este rincón del mundo, siempre tuviera que pagar con el exilio o la muerte. Yo me encerré en el taller. Dejé de aceptar encargos, dejé de salir. Cada noche, sacaba la carta de Lucía, la leía en silencio, y la volvía a esconder. Las palabras se habían vuelto una plegaria. Era lo único que me quedaba de ella. A veces, al amanecer, me parecía oír sus pasos detrás de mí. El roce de su falda, el murmullo de su voz. El espejo del taller reflejaba algo que no estaba allí, un destello blanco, un movimiento leve, como si la tela de su vestido aún respirara. Y entonces comprendí que los muertos no siempre descansan en tumbas. A veces viven dentro de las cosas que amaron. Y Lucía vivía en su vestido. Pasaron los años. El taller se cubrió de polvo. Las novias dejaron de venir, y yo dejé de creer en las promesas. Solo seguía cosiendo, sin saber para quién. Cada puntada era un intento de mantenerla viva un poco más, aunque fuera en secreto. A veces, los niños del pueblo pasaban por la puerta y decían que aquella vieja costurera hablaba sola. No sabían que no hablaba sola. Le hablaba a Lucía. A su recuerdo, a su voz, a su historia que nadie quiso escuchar.
Una tarde, mientras el sol se ocultaba detrás del campanario, oí de nuevo las tijeras sobre la mesa. No las había tocado, pero se movieron solas, cayendo al suelo con un sonido seco. Y entonces lo supe, su espíritu había regresado. No para pedir ayuda, sino para reclamar lo que el destino le robó. Lucía no había desaparecido. Solo estaba esperando a que alguien la recordara. Y esa persona, por desgracia o por amor, era yo. El tiempo es un costurero paciente, cose los días, descose los recuerdos, y termina remendando la vida hasta que ya no sabes qué parte sigue siendo tuya. Los años pasaron sobre mí con la suavidad cruel de la bruma. El pueblo cambió, o tal vez fui yo quien cambió tanto que ya no lo reconocía. Las muchachas que un día vinieron a mi taller a probarse vestidos se habían convertido en madres, algunas, en viudas, otras, simplemente, en sombras. Yo seguía allí, entre las paredes encaladas del mismo taller, rodeada de hilos y fantasmas. El polvo cubría los marcos de las ventanas y los retratos amarillentos de antiguas novias. Cada tanto alguien pasaba, tocaba la puerta y preguntaba si seguía cosiendo. Yo siempre respondía lo mismo. Ya no hago vestidos para bodas. Porque en mi memoria, cada traje blanco era una lápida. A veces, por las noches, la radio vieja que nunca quise tirar sintonizaba por error una canción que me recordaba a ella. Y el aire se llenaba con la voz de Lucía. No era mi imaginación. No podía hacerlo. Sentía su presencia en cada rincón, en el sonido metálico de las tijeras, en el reflejo del espejo, en el olor del jazmín que aún, de vez en cuando, se colaba por la ventana sin explicación. Las vecinas decían que me había vuelto extraña. Que hablaba sola, que salía al patio al amanecer para esperar a alguien. Y quizás tenían razón. Esperaba. No sabía qué, ni a quién, pero lo hacía. Porque hay ausencias que se vuelven rutina, y la de Lucía se había convertido en mi sombra. Cada año, el aniversario de su boda llegaba como una marea triste. Encendía una vela, sacaba el sobre escondido bajo mi máquina de coser, y releía su carta. El papel estaba ya frágil, amarillento, con las letras difuminadas por las lágrimas que nunca supe contener. Si algún día no logro escapar sabrás que te amé hasta el último aliento. Esa frase me perseguía como una maldición dulce. Porque en el fondo, yo también había sido una prisionera de los sueños que nunca se cumplieron. A veces llegaban rumores desde Madrid. Que alguien había visto a una mujer parecida a Lucía en un hospital, en una estación de tren, en una fotografía vieja. Yo no creía en fantasmas, pero tampoco en casualidades. Así que seguí esperando. Esperando su regreso, su señal, su voz. El pueblo envejeció conmigo. Los de La Vega vendieron sus tierras, don Esteban desapareció un invierno y nadie preguntó por él. Dicen que se fue a morir solo en una finca abandonada. Yo no sentí lástima. Algunos hombres no merecen siquiera la misericordia del recuerdo. Una tarde, un niño del barrio entró corriendo en mi taller, con la inocencia que solo los pequeños conservan. Señora Isabel, me dijo, mi abuela dice que usted sabe coser fantasmas. Sonreí, y no supe qué responder. Quizás tenía razón. Porque cada puntada que daba era una forma de coser lo invisible, de mantener vivo lo que el tiempo intentaba borrar. Los inviernos eran fríos, los veranos, interminables. El mar seguía rugiendo con el mismo tono de melancolía. Y yo, noche tras noche, seguía hablándole a Lucía, pidiéndole perdón por no haberla salvado, por no haber gritado más fuerte aquel día. Hasta que una tarde de otoño, después de más de 20 años de silencio, alguien llamó a la puerta. El sonido fue leve, casi tímido, pero suficiente para detener el hilo que estaba en mis manos. Me levanté, limpié el polvo del delantal, y abrí. Al otro lado, una mujer joven, de mirada serena y rostro familiar, sostenía una caja envuelta en papel gris. ¿Es usted la señora Romero?, preguntó. Sí, respondí, sintiendo como el pasado se alzaba detrás de ella como un vendaval. Traigo un encargo para usted. Dentro de la caja, bajo un manto de tela amarilla por los años, estaba el vestido de Lucía.
La familia desea que lo restaure, dijo la joven. ¿Quieren usarlo para su funeral? Sentí que el mundo se desvanecía. El aire del taller se volvió hielo. Habían pasado más de 2 décadas, y el destino, testarudo como siempre, volvía a llamarme con la misma voz. Lucía, mi Lucía, había regresado. No viva, pero sí presente. Y entendí que el hilo del pasado nunca se rompe, solo espera el momento adecuado para tensarse de nuevo. La caja permaneció sobre mi mesa de costura durante horas antes de atreverme a tocarla. El simple hecho de tenerla frente a mí era como mirar los ojos del pasado sin pestañear. Sabía que dentro dormía algo más que un pedazo de tela vieja, allí estaba todo lo que nunca dije, todo lo que Lucía no pudo gritar. La joven que me lo trajo, una sobrina lejana de los de la Vega, según dijo, me observaba con respeto y una pizca de curiosidad. Fue voluntad de la familia, explicó. La señora Lucía ha fallecido en Madrid. No tenía hijos. Su voz se quebró un poco, quizás por compasión o quizás por miedo a mis ojos, que ya comenzaban a llenarse de lágrimas. ¿Cómo? Alcancé a preguntar. Dicen que una enfermedad del corazón, pero ya sabe usted cómo son las historias antiguas. Sí. Yo sabía demasiado bien cómo eran esas historias. Historias que empiezan con un velo blanco y terminan con un ataúd cubierto del mismo color. Cuando la muchacha se fue, el taller quedó en silencio. Ni siquiera las gaviotas se atrevían a cruzar el aire. Encendí una vela, la misma que había usado durante tantos años para recordarla, y corté con cuidado el cordel que cerraba la caja. Dentro, el tiempo tenía olor, una mezcla de polvo, flores secas y algo más, algo que reconocí al instante. Jazmín. Ese aroma inconfundible que pertenecía solo a ella. Desenvolví la tela lentamente. El papel que la protegía se deshacía entre mis dedos como ceniza. Y allí estaba, el vestido. Mi obra, mi pecado, mi memoria. Ya no era blanco, el tiempo lo había vuelto del color del mar al amanecer, con manchas amarillas en el encaje y costuras deshechas por los años. Pasé los dedos por el bordado y sentí el pulso débil de algo que aún respiraba. Era como tocar el fantasma de una vida que se negaba a desaparecer. El primer impulso fue llorar. Pero no lo hice. En su lugar, saqué aguja e hilo. Mis manos temblaban, pero mi mente sabía exactamente lo que debía hacer. Empecé a coser de nuevo, despacio, puntada a puntada, como si en cada hilo pudiera devolverle algo de paz. Cada costura era una plegaria, cada nudo, un secreto reparado. Mientras trabajaba, la vela parpadeó, y por un instante sentí una corriente de aire recorrer la habitación. No había ventanas abiertas. Sin embargo, el olor a jazmín se hizo más fuerte, y una sombra ligera se dibujó en el espejo del taller. Era ella. Lucía. Su reflejo, su presencia, su alma. No me asusté. La miré, y en sus ojos no había reproche, solo cansancio. Volviste, niña, murmuré. Ya es hora de descansar. El reloj marcó la medianoche cuando terminé la última puntada. Me dolían los dedos, pero no podía soltar el hilo. De pronto, algo cayó al suelo. Un pequeño trozo de papel, doblado y amarillento, se había deslizado desde el forro del vestido. El mismo lugar donde, tantos años atrás, había encontrado su carta. Lo abrí con cuidado. La tinta estaba casi borrada, pero aún se podía leer una frase. Si muero lejos, recuérdame con las manos que me dieron forma. Las lágrimas que no había derramado en 20 años finalmente cayeron. El vestido parecía mirarme desde la mesa, lleno de vida y de muerte al mismo tiempo. Y entonces entendí, no era un simple encargo. Era una llamada. Lucía me había pedido, desde donde estuviera, que cerrara el ciclo, que la liberara por fin de aquella tela que la aprisionó hasta el último suspiro. Salí al patio con la caja en brazos. El cielo estaba cubierto de estrellas, y la brisa del mar traía el mismo murmullo que aquella noche de tormenta, cuando ella volvió a mí por última vez. Encendí un incienso, coloqué el vestido sobre una mesa de madera, y le hablé como si aún pudiera escucharme.
Aquí está tu libertad, Lucía. Cosía con mis manos, con mis lágrimas, con todo lo que me quedó de fe. El viento se levantó suavemente, y durante unos segundos, juraría haber visto el velo moverse por sí solo, como si ella lo llevara puesto una vez más. Pero esta vez no había tristeza en su gesto. Solo calma. Una calma que dolía. Volví al interior, dejé la vela encendida junto al vestido y me senté frente al espejo. La sombra ya no estaba. Solo quedaba el eco de su perfume flotando en el aire, mezclado con el sonido lejano de las olas. Y comprendí algo que me acompañaría hasta el final de mis días. Algunas almas no regresan para asustar. Regresan para ser escuchadas. Y Lucía, después de tantos años, por fin había hablado. Esa noche no dormí. Me quedé sentada frente al vestido, mirando cómo la vela consumía lentamente su propia sombra sobre la pared. Había cosido durante horas, pero el trabajo no era físico, era espiritual, era un exorcismo. Cada hilo que unía el pasado con el presente me dolía como si lo pasara a través de mi propia piel. El silencio del taller era tan profundo que podía oír mis propios pensamientos. Las tijeras descansaban junto al vestido, abiertas, como un par de alas cansadas. Y yo ya no sabía si era costurera o penitente. El vestido parecía respirar, moverse apenas con el aire, y por un instante sentí que me observaba, como si Lucía aún estuviera dentro. Tomé una aguja más fina y pasé el último hilo por el dobladillo. El sonido del metal atravesando la tela era hipnótico, casi litúrgico. Y entonces, mientras alisaba una de las mangas, sentí algo duro bajo mis dedos. Un pequeño bulto, oculto en el forro. Mi corazón se detuvo. Con el mismo cuidado con que se desentierra un secreto, abrí la costura. Dentro había un papel diminuto, doblado muchas veces. Lo desplegué con manos temblorosas. La tinta estaba desvaída, pero las palabras aún resistían al tiempo. Si no puedo vivir contigo, Miguel, viviré en el vestido que me diste. Que me vistan con él cuando muera. Para que el amor que nos negaron al fin me cubra sin miedo. Me llevé la mano a la boca para ahogar un sollozo. El aire se volvió denso, casi irrespirable. Por primera vez comprendí el sentido de todo, aquel vestido no era una prisión, era su refugio. El único lugar donde Lucía podía ser libre. Apoyé el papel sobre la mesa y lloré sin vergüenza. Lloré por ella, por mí, por todas las mujeres que habíamos cosido nuestras vidas con hilos prestados. Cada lágrima caía sobre la seda, dejando pequeñas manchas transparentes que parecían flores. Y mientras el reloj marcaba la 1 de la madrugada, sentí la presencia de Lucía una vez más. No era una visión, no era locura. Era una calma, un suspiro que pasó junto a mí, ligero y cálido, como si me diera las gracias. La vela parpadeó y la llama dibujó su sombra sobre la pared. La reconocí de inmediato, su perfil, su cuello inclinado, su sonrisa apenas esbozada. Y comprendí que había llegado el momento. Le hablé, sin miedo, con el hilo aún entre los dedos. Lucía, mi niña ya está hecho. Tu vestido está completo, pero esta vez no es una cárcel. Es un puente. Un puente entre lo que fuiste y lo que aún serás en el recuerdo. Me levanté, tomé el vestido con cuidado y lo coloqué sobre el maniquí. Por primera vez en 20 años, el taller volvió a llenarse de belleza. No la belleza de las bodas ni de las apariencias, sino una belleza silenciosa, redentora. La seda brillaba con un tono nuevo, ni blanco ni gris, algo intermedio, el color de la paz. Me quedé observándolo hasta que amaneció. El sol entró por las persianas y tocó el velo, haciéndolo brillar como si fuera de oro. Y en ese instante sentí que Lucía estaba allí, sonriendo, libre por fin de todo. Esa fue la última puntada de mi vida. Después de eso, ya no cosí más. Colgué las tijeras sobre la pared, guardé la carta junto al vestido y escribí una nota. Aquí descansa la libertad de una mujer que amó más allá del miedo. Salí al patio, dejé que el aire del mar acariciara mi rostro y respiré hondo. Por primera vez en años, el peso en mi pecho se disipó.
Comprendí que el hilo de nuestras vidas no siempre une lo que parece. Que a veces, la libertad no llega en vida, sino en la forma humilde de una costura bien hecha. Volví al interior y apagué la vela. La llama se extinguió con un suspiro suave, como el cierre de una historia que por fin encontraba su fin. El taller quedó envuelto en silencio, y yo sentí que no estaba sola. Lucía ya no era un fantasma. Era luz. Y el hilo que nos unió por tanto tiempo se había convertido, al fin, en descanso. El amanecer de aquel día tenía el color del plomo. El cielo, cubierto de nubes bajas, parecía negarse a permitir que el sol asistiera a otro adiós. Sostenía el vestido entre mis brazos, envuelto en una tela gris, mientras caminaba lentamente hacia la iglesia. Cada paso sobre las piedras viejas del pueblo sonaba como un latido cansado. Los vecinos me miraban con respeto, con esa mezcla de curiosidad y miedo que se tiene ante lo sagrado y lo trágico. No llevaba flores. Solo el vestido. El mismo que había visto nacer el amor, el miedo y la muerte. El mismo que ahora regresaba para sellar la última palabra de una historia que había durado más que la vida misma. Dentro de la iglesia olía a incienso y a lluvia. Los bancos estaban medio vacíos, apenas una docena de personas. Los de la Vega ya no eran lo que fueron. Solo quedaba un apellido que pesaba más que el silencio. En el centro, el féretro descansaba cubierto con un velo blanco. Me acerqué, con las manos temblorosas, y cuando el sacerdote asintió, abrí la tela gris. El murmullo del público se apagó de golpe. El vestido brilló bajo la luz mortecina de las velas. A pesar del tiempo, parecía nuevo, rejuvenecido, como si esperara ese momento. Me incliné y, con una ternura que dolía, coloqué el vestido sobre el cuerpo inmóvil de Lucía. Sus facciones eran serenas. Los años no habían borrado su belleza, solo la habían hecho más callada, más digna. La tela la envolvió con suavidad, como si reconociera a su dueña. Mientras alisaba el velo, una lágrima cayó sobre su pecho. No sé si fue mía o si fue del cielo, porque afuera empezó a llover. El sonido de las gotas golpeando los vitrales se confundía con el murmullo de las oraciones. El sacerdote recitaba las palabras habituales, pero yo no escuchaba nada. Solo oía el eco de su voz, la promesa que me hizo aquella noche de tormenta. Si muero, cóseme la libertad con tus manos. Y lo había hecho. Ella ya no estaba atrapada. La libertad, al fin, tenía forma de vestido. Entonces lo vi. Al fondo de la iglesia, de pie junto a la puerta, estaba Miguel. Habían pasado más de 20 años, pero su rostro era inconfundible. El cabello encanecido, el cuerpo cansado, pero los ojos seguían siendo los mismos, los de un hombre que nunca dejó de mirar hacia el mar, esperando una sombra. Nuestros caminos se cruzaron, y por un instante, el tiempo retrocedió. No se acercó. No lloró. Solo levantó la cámara que llevaba colgada al cuello, la misma de entonces, y tomó una sola fotografía. Sin flash, sin ruido, sin testigos. Solo un clic suave, reverente, que sonó como una despedida. Después bajó la cámara, me miró, y asintió con una leve sonrisa. No hacían falta palabras. Ambos sabíamos que esa foto no era para el mundo, sino para ella. El último retrato de Lucía, libre, en paz, vestía con su verdad. Cuando la ceremonia terminó, esperé a que todos se marcharan. El sacerdote apagó las velas una a una, y el humo del incienso formó figuras que se disolvían en el aire. Toqué por última vez la tela del vestido. Estaba tibia. Juro que lo estaba. Como si aún conservara el calor de su alma. Salí al atrio de la iglesia. La lluvia caía suave, casi dulce. Miguel estaba allí, de pie, mirando hacia el mar. Me acerqué despacio. ¿Supiste que ella dejó una carta? Le pregunté. Lo supe, dijo él, sin apartar la vista del horizonte. Y también supe que algún día la coserías. Sonreí entre lágrimas. Sí, y ahora el hilo está completo. No, respondió él, con la voz serena. Ahora el hilo eres tú.
Nos quedamos callados, viendo cómo la lluvia borraba las huellas del cortejo. El mar rugía con una fuerza antigua, como si también quisiera rendirle homenaje. Miguel guardó la cámara bajo el abrigo y comenzó a alejarse. No lo detuve. Sabía que no volveríamos a vernos. Cada uno llevaba una mitad del mismo recuerdo, y eso bastaba. Cuando regresé al taller, dejé las tijeras sobre la mesa. El eco del funeral aún flotaba en el aire, pero no había tristeza. Solo una extraña sensación de plenitud. Encendí una última vela y la coloqué junto al maniquí. El vestido, o lo que quedaba de él, ya no era una prenda, era un testamento. Un testamento de amor, de resistencia, de dignidad. Miré mis manos, marcadas por el tiempo, y comprendí que había cumplido mi promesa. Lucía descansaba, y yo también. En el silencio del taller, el viento hizo que la llama titilara. Y juro por mi vida que, por un instante, escuché una risa leve, como el sonido de una tela al moverse. La risa de Lucía. Libre. Eterna. El día después del funeral amaneció en calma, como si el pueblo entero hubiera exhalado al mismo tiempo. El aire olía a tierra mojada y a incienso apagado. El mar, que durante días había rugido, amaneció manso, casi transparente. Y por primera vez en muchos años, el silencio del taller no me pesó, era un silencio distinto, pleno, reconciliado. El vestido ya no estaba. La familia se lo llevó para enterrarlo junto a Lucía, tal como ella lo pidió en su carta. Pero sobre la mesa, entre los restos de hilo y agujas, encontré un pequeño retazo de encaje que se había desprendido del velo. Lo sostuve entre los dedos, temblando, sabiendo que ese fragmento era lo último que me unía a ella. No tuve el valor de tirarlo. Así que hice lo que siempre supe hacer, coser. Con aguja fina y un hilo dorado que guardaba desde hacía años, convertí aquel pedazo de encaje en un pequeño pañuelo. Cada puntada era un recuerdo, una lágrima, un latido. Mientras lo cosía, el tiempo se disolvía, y el ruido del mundo desaparecía. No pensaba en la muerte, ni en el pasado, ni siquiera en mí. Solo en ella. En Lucía, en su risa breve, en su voz cuando me dijo, prométame que coserá mi libertad con sus manos. Cuando terminé, el pañuelo era ligero como el aire. Tenía forma de ala. Lo sostuve a contraluz y vi cómo el sol se filtraba a través de las costuras, proyectando sobre la pared una sombra que parecía moverse. El mismo gesto, la misma delicadeza que un día tuvo Lucía al acariciar su vestido. Y supe que debía convertir ese trozo de tela en algo más que un recuerdo, en un símbolo. En el rincón del taller, aún guardaba un pequeño altar donde antes rezaba mi madre. Encendí una vela y coloqué allí el pañuelo, sobre una cajita de madera donde también guardaba la carta original de Lucía. La vela tembló con una brisa suave, y la llama se inclinó hacia el encaje, sin quemarlo, como si lo besara. Ahora sí, niña, dije en voz baja. Eres libre. El sol de la tarde entraba por la ventana, bañando el taller en un resplandor dorado. Los hilos colgaban de las repisas, brillando como hebras de luz. El aire olía a jazmín. Cerré los ojos, y por un momento sentí una mano cálida sobre mi hombro. Abrí los ojos y no había nadie. Pero el pañuelo se había movido. Apenas 1 milímetro. Como si el viento, o su alma, lo hubiera tocado. Salí al patio. El mar brillaba en la distancia, tranquilo, inmenso. Las gaviotas cruzaban el cielo, y yo las seguí con la vista hasta perderlas. Pensé en todo lo que había pasado, en la joven que fui, en la mujer que amó en silencio, en la costurera que sobrevivió a sus propias promesas. Y entendí que, a veces, no somos nosotras quienes cosimos los destinos, sino los destinos los que nos cosen a nosotras. Me senté junto a la puerta del taller con una taza de té. Las tijeras colgaban del muro, oxidadas pero aún firmes. Y entre el murmullo del viento creí escuchar su voz, leve, risueña, libre. No decía mi nombre, pero tampoco hacía falta. Era su manera de agradecer. De decir adiós. El sol comenzó a ponerse,
pintando el cielo de un rojo profundo. Tomé el pañuelo del altar, lo doblé con cuidado y lo guardé en el bolsillo de mi delantal. No como reliquia, sino como promesa cumplida. Ya no le pertenecía a la muerte, sino a la vida. Porque en cada puntada que di, sin saberlo, también me cosí a mí misma. Y comprendí, al fin, que la libertad puede tener forma de hilo, de lágrima, o de amor que se niega a morir. Entré de nuevo al taller y apagué la vela. El humo subió lento, dibujando en el aire una figura leve, casi humana. Lucía se despedía. Y esta vez, lo supe, no volvería. ¿Sigues ahí? Si llegaste hasta aquí, gracias por escuchar una historia que el tiempo casi borra. A veces me pregunto por qué la cuento ahora, tan tarde, cuando ya no hay testigos, ni rumores, ni miedo. Quizás porque hay verdades que no deben morir conmigo. Quizás porque, aunque mis manos tiemblen, aún saben demasiado para seguir callando. Me llamo Isabel Romero, y ya no soy costurera. Hace años que mis tijeras duermen colgadas en la pared, oxidadas por el salitre del mar y por los recuerdos que no se lavan. A veces, cuando las miro, pienso en todo lo que cortaron y en todo lo que no pudieron romper. Con ellas aprendí que las telas guardan secretos, que los hilos pueden mentir, y que el blanco no siempre significa pureza. Porque el blanco también puede ser el color de la resignación, de la pérdida, del silencio. El pueblo ha cambiado. Las casas viejas se caen, los niños de entonces ya son abuelos, y el mar, ese mar que fue testigo de todo, sigue rugiendo igual. Nadie habla ya de Lucía de la Vega. Su tumba, en el cementerio junto a la colina, tiene siempre flores frescas. Nadie sabe quién las deja, pero yo sí. Cada año, el mismo ramo de jazmín. El aroma flota sobre la piedra y me acompaña durante días, recordándome que hay amores que no entienden de fronteras, ni de muerte, ni de olvido. A veces vienen jóvenes al taller, turistas que buscan una historia para sus fotos. Me preguntan si es cierto que aquí se cosió el vestido de una novia maldita. Yo sonrío, les sirvo café, y les cuento que no hay maldiciones, solo decisiones tomadas demasiado pronto. Ellos se ríen, me agradecen, y se van sin imaginar que cada palabra que digo es verdad. Por las noches, cuando el sueño no llega, saco el pañuelo que cosí con el último encaje de su vestido. Lo coloco sobre mis rodillas y paso los dedos por las costuras. Aún puedo sentir su energía, su risa suspendida en el aire, su valentía escondida entre los hilos. Y me repito, en voz baja, como una oración. Coser no es unir, es sostener lo que el mundo intenta romper. He vivido lo suficiente para entender que las mujeres como Lucía nunca desaparecen del todo. Vuelven en otras caras, en otras voces, en otras manos que también se atreven a desafiar el destino. El hilo continúa. Yo solo fui una parte de su trama. Y si mi historia sirve para que alguien, en algún lugar, recuerde que el amor y la libertad no deben pedirse en silencio, entonces todo habrá valido la pena. Cierro los ojos, y el murmullo del mar entra por la ventana. Siento el olor a jazmín, escucho las tijeras moverse levemente sobre la mesa. No me asusto. Sé que es ella. Lucía, mi niña, mi espejo. Viene a recordarme que cumplí mi promesa. Que la libertad se puede coser. Así termina mi historia. No con un final feliz, sino con un final verdadero. Porque a veces la felicidad no está en cambiar el destino, sino en enfrentarlo con las manos limpias y el corazón abierto. Apago la lámpara del taller. La luz se apaga lentamente, y en la oscuridad, solo queda una voz que susurra. Las manos que cosieron la libertad de una mujer, también aprendieron a liberarse. Y el silencio, por fin, descansa.